Sikdamakha Auditorium Hall along Tiwa Grammar kangpu. Inut ningkan 11 a-oso bipan bijon kethek pen methang aphan kachepador-i. Chengbong along keplaktang kanghu athengpi kenep long. Adap keme kardom, nanglitum don aphan saming pajir-iklo, kardom. Pini abirta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District angkang Lakha 2 Amri Constituency kaparlo Sikdamakha Auditorium Hall along kedamtang Paipai niphai 21 Tiwa akhei atum akimi grammar mate Tiwa Mathonlai Tokran kangpupon. Bangso Tiwa Mathonlai Tokran kangpupon amei along alohi sarpo aman pen TMT amaiphu Dipendranath Bordoloi, phapangjang alohi aman pen KAAC EM D Uphing Maslai pen danglok tokbang Australia pen Virginia Dosong atum chetongdun. Doctor Virginia Dosong alangli lake Australia adet animsopi. Lapen non amat United States of America along Western Washington University alongsi Associate Professor of Linguistic asaisi klembom. Tiwa akhei atum amethang alam aki pen danglok jutang jubat abang chibirti nangji. Lapen anparta bangso Tiwa akhei apharman un-an pen abangke nelihin pen sitame cherap chetodunbomji pusi Doctor Virginia Dawson pen ningjepon. After all these years I am studying, so I wanted to write one for the community here, after all these years of study. What is your message to Tiwa community? Message is to teach your children Tiwa, and then the language will be preserved. So will you continue to do this for the Tiwa community in the coming years? Yes, I will keep coming back and writing more books. By the way, how you came to know about the Tiwa community? When I came to Guwahati in 2012, and then I was just asking here and there, and I read in one book that the Tiwa community is here. And then I was interested, so I came to visit from that time. Yeah. Bangso kangpupon alothui along non amat abangke Doctor Virginia Dawson alangli pensi lang tarliponpo. Athe alangli abangke University of California, Berkeley pensi PhD in Linguistic kachepa-unpon pame abangpi. Lasi alangli nelitum akhei aphan isi mesen asai dengponpo pusi EM Maslai pen ningjepon. Introduction to Tiwa Grammar, আমেৰিকাৰ পৰা আহি, America Washington, western Washington ইউনিভাৰ্চিটিৰ associate professor doctor Virginia Dawson, যিটো লিখা তিৱা গ্ৰামাৰখন ইয়াত ফৰ্মালি ইনগুৰেট কৰা হৈছে। তাই হৈছে অষ্ট্ৰেলিয়ান নেশ্যনেল হয়। আমাৰ এটা তিৱা জাতিৰ কাৰণে এটা ডাঙৰ সম্পদ। এই মানে এইটো হৈছে আমাৰ ভাষাটো মানে আমি সোঁৱৰিব লাগিব, তিৱা ভাষাৰ যিটো পায়নিয়াৰ যিটো তিৱা লিখাটো, যে ফাদাৰ এম বালাৱান প্ৰথম লিখিছিলে। তো আজি আমি তিৱা গ্ৰামাৰ পাইছোঁ, ডক্টৰ ভাৰ্জিনিয়া ডাউচনৰ জৰিয়তে। গতিকে মই বহুত, on behalf of Tiwa জাতি, মানে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Lakha 26 Duarbagori constituency angkang Deithor Bapuram Singnar arong amekar Roshan Rongpi lapen Kabon Beypi asopo adakvam Armungkiri Rongpi arta ningkan 11 a-oso bipan bijon kethek pen ajok ason ason busi methang aphan kachepador-i. Lasonsi Armungkiri Rongpi kedamtang Jakhong achiklo school kanghap mate summer vacation ahut mobile along pen langponbomsi bipan bijon ahin penang ason abangke bupon theklo. Langdamlo pulote ningkan 11 pulote kijui longle a-an kitun pen danglok rongro kijui kekat arta lang. Puvoiphit setame Armungkiri Rongpi abang lahai matha athesi amethang kethekji aphansi bor-ilo. Alangli non amat bipan bijon mate kibu ahin kethek lake beleng, ingkrung, buru, hijab pen danglok penang ason abangke bu theklo. Alangli pen kachethandun atengke bangso asai kethek lake Jakhong achiklo school kangkir ahutsi kecharli lapen kibupon ason an setame jorponsi kevangji arni kethe mate Christmas ahut peiri kachinamji aphansi bangso atangka kabirtilo pusi Armungkiri pen kemang padopon. Armungkiri Rongpi ding. Tangte nang komantu pensi lahai nang kibu kacharlilo? School bon ahut. July chiklo school bon ahut ding. Tangte la nang hai tur pen chenglok lake beleng lo, lapen kaprek kaprek ason do o. Mahina thanlo nang lapu-an arta kejum pen? Methang si charli. Nang methang si charli ding. Ante konatsi theklonglo? Ajahak ke phone alongsi la. Ajahak phone alongsi lang ding. Ante nang lahai kibu pen kechojor ta dolo ma? Kopi pilo chojor? Buru ta dolo, buntu. Buru khai. Ante, 600 bak 500, 600. 500, 600 bak longlo ding. Ante laso poisa nang pilo kechonam ke? Tibuk si ne chepangrum puno. Tibuk si chepangrum. Tibuk chepangrum ni la tibuk along kethalo ding. Ante mo do-o de kopilo nang kenam ni? Mo Christmas pen choi la. Christmas pen choi ding. Anke me nang papa atum nang ri dunjok plot pu ding. Kedamtang apor ahut bangso armung kiri lahai bu theklo pu pen abangke ason ason kethap aphanlo pusi nangthanlo. Lapen anparta school pen nanglerok aphi ta nahok damdesi lahai kibu asai si kacheklem pon puta asarpi pen ningje. Kabon Beypi. Kabon Beypi dei. Tangte ne laso so lapuson pini ne kibu ahormu kacharli komantu pensi kacharli iklo? July achiklo school bon lo, kehem do, lapu hem do thap do thap lo, lapu phone ta langpo, lahai kibu pini ne langpo, theklongpo, ning hang bon ke la. Chek aben bikok setame plakpo, lengpo, lason along ke kibu thap charlipo, lapu buchot buchot amatsi beleng, buntur, la buru, pini ne setame la belek belek bostu setame lapusi bubom bubom lo. Anke lasi labangso so ke chojor setame chojor lo, bai bu, la buru, pini ne setame lapen labangso so abang la. Hai pini ne abang kajak ke alu pini ne kethap aphanlo, piyaj kethap aphanlo, lasonsi bupo, bubom bubom lo. Lasi nelitum setame enlo, lapen kenang ta nanglo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 21 adap porphai 10 malom Hamren Protection Range Ranger Sikari Enghi lapen Southern Range achokamar atum cherap chetosi Chengbong pu arong along ihum Tata Mobile number AS02E9505 along kepaplengset keplaktang kanghu athengpi kenepdunlong. Bangso kenep ponlong a Tata Mobile along rat lapen forest asor aphan amek kedipji aphan thengpi keplaktang athak ita abeng thap roiroisi kejordamji aphan bor-ilo. Bonta halapu forest asaikam atum sitame joijoi pen birta kelongdunlong ajok kenepdunji aphansi bor-i ponlo. Lapusonsi kanghu athengpi Tata Mobile pen keponbom ahut Chengbong arong along amat pasangdunsi ri tarlip amat segun athengpi keplaktang longponlo. Bangso kenepdunlongche keplaktang athengpi aphuthak Ranger Monsing Tisso kethanpon atengke non amat bangso athengpi ko-an a CFT tong kedolone chini pamemelang. Lapen hithi along anam ko-an jine la setame chininelang. Bangso ahut Tata Mobile a truck kevekpon abang setame varsai longsi katjuilo. Seta isi alam abangke lapuson thengpi kanghu atum tebok terai si kedo-et angtheksi chelongponlo. Athe inut forester neliphan nangkethan nangkepalamso ateng pulote bangso athengpi kepon lake PMAY ahemso kekimji aphan pusi kipu. Bonta PMAY ahemso kekimji aphan abangke segun athengpi pi-un-e puta Ranger Tisso asangho pen ningjepon. কেতিয়াবা বোলে আপোনাৰ, এই কি কয়, শুকান খেৰ ঢাকি বা কেতিয়াবা মানে কি বিস্কুট কণ্টেইনাৰৰ গাড়ী লৈ যোৱা বুলি তেনেকৈ এখন মানে খবৰ পাইছোঁ। তাৰপিছত আজি হঠাতে তেনেকৈ ইনফৰমেশ্যন পালোঁ, তেতিয়া মই নাছিলোঁ আজি, আহি আছিলোঁ ঘৰৰ পৰা। আহি থকা অৱস্থাত মই প্ৰটেকশ্যন ৰেঞ্জাৰক ফোন কৰিলোঁ, কৈছে কি আছোঁ মই ঘৰতে বুলি কোৱাৰ কাৰণে মই কৈছোঁ অলপ চাই দিবিচোন, আৰু মই ষ্টাফকো পঠাই আছোঁ বুলি কয়। তেতিয়া আপোনাৰ প্ৰায় 10টামান বজাত চেংবং এৰিয়াত AS02E9505 নামৰ এখন টাটা মোবাইল, মানে ওপৰত ইটাৰ টুকুৰা, তলত মানে কাঠ ভৰ্তি, মানে সৰবৰাহ কৰা তেনেকে পোৱা পেলাইছে। Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 20 arni Phuloni LAMPS along kilik padoponlo. Bangso kilik kapadopon along kadokave bang 45 kachepatedun angbong pen bang 15 kachepahaipon along BJP bang 13 lapen APHLC asong pen bang hini kachepahaidun. Bangso Phuloni LAMPS along kevangji ningkan pho abaha kelang chariponji aphan pura kedamtang Paipai niphai 20 arni mesen pen kilik pachunpontanglo. Bangso kilik kapadopon ateng pen patumi angthek paklangponlo. Bangso LAMPS kilik along kadokave bang 45 kachepate angbong pen bang 15 atum chepahai ponlo. Kehai pon bang 15 kehai atum angbong pen BJP asong pen kehaidun bang 13 atum aphan MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen Phuloni VDC Dhoniram Ronghang atum pen karcho asai setame dengpon. Bangso Board of Director along so-arlo ahin pen Durti Beypi 428, 428 votes, lapen Omphu Taropi 274, 274 votes chepalongdunsi chepahaidunlo. Lapen anparta ST SC along pen Bidya Sing Rongpi 473 mate 473 a-votes chepalongponlo. Halapu unreserved category along pen Deuri Hanse 403 mate 403 votes, Sersing Bey 393 mate 393 votes, Pronason Rongphar 390 votes mate 390 votes, Babuson Hanse 361 votes pen danglok kadokave bang 15 atum bangso BOD along chepahaipon rinti. Patumi bangso along kehaipon bang 15 atumsi kevangji ningkan 5 apharman abangke bangso Phuloni LAMPS abangke langponpo. EM Karbi Anglong Autonomous Council, in charge cooperative Kangbura Killing, pen neli ladak vangsi alangtum kehai atum aphan matangte Board of Director kangvaipon bang 15 bangphu aphan abang nelitum certificate pilo pen alangtum aphan archo ponlo. Kevangji arni kedamtang keklem kedam labangso a-obhigota pen langponsi kevangji arni labangso Phuloni Multipurpose Cooperative Society rong asor aphan ma pen party shareholder atum aphan asap bak tuet tame ali kepipon thekji aphan abang kam angdeng mohan dengpon nangji chepadukpon nangpo. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, domi thakmi, arni kimi.